Karbi Anglong along ta World Environment Day talondun. Adim, Diphu Manja kacheleng atovarpi lapente Taralangso along. Bangso asai patirpipon All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee lapen cherap chetudun pherangke atum. Pirthe adang along World Environment Day ketalon along pachetongdunsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee atum pen patirpiponsi Diphu lapen Manja kacheleng atovarpi lapente Diphu Taralangso along thengpi arongso mate thengpi aklimso ke asai dengpon. Athe bangso pirthe along temon tiplit langroi langjeng le avete monit achethe mate monit reng un-e, lasi thengpi thengphrang aklimso haihui ke-e kenangsot. Pi apot ma pulote thengpi thengphrang pensi temon longji lapen laso alam mathasi Vosik achiklo niphai pho arni pirthe adang along World Environment Day pu hokponsi pirthe adang along World Environment Day talondun. All Karbi Anglong Joint Protection Committee mate thek pen AKAJEPC atum rong suri isi sose athengpi aklimso ke-e asai dengpon. Bangso asai along All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee amaiphu Morningson Teron, kongchunbang Wesley Teron, Monop Teron pen danglok Warlongki Dera, Harlongbi Ingti, Sarlong Rongpi, Augustine Phangcho atum cherap chetudunsi ingsamjin pen pechunpon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.